Hop! No! Jebol mi se otac! Armin! Armin! Ne znam, ti, Armio! Da te čuvam. Joj, je dobro snage. A sam se ti biti? Jo! Valja za pokon. Hajde kanoma, skoči ovdje, hajde tu. Hajde, majke mi ćemo skupat još jedno. Naš ohu dobro, aha. Ma mogu. Mogu smrzo. Najbolji si pokon. Svima ne mogu ga gura. Ja ću poslije odlaziti. Joj. Ukvač. Jel kako to? Hajde sad. Kako se ja? Hajde. Hajde Armin, hajde ga pričuvam, hajde. Iskušat će. Pa da se ne nadiješ. Pazi da ti porodica ne... Pazi da ti porodica tu je. Da ne odbiješ dječji doplatak. Moram malo duplo okrenuti. Evo ga dopko. Hajmo ga počuvati. Evo čuva se zagrao. Gledaj sam. Hajde, kako se sad loše skočimo? To će se doći ne znam. A to će se ja ovdje, Jara. Šok se najgori, sad ovdje najviše malo. Hajde, utri. Sljedeći! Nemo sljedeći. Nema sljedeći. Nema idući. Večeras nastup. Šta je večeras? Alo. Jarko, dio. A moram! Moram za... Malo. Samo idi još tamo Era, nemoj na obote. Sačka se. A, ovdje Enđe. Čeka. A gdje tu? Hajde. Babu. Ajde sad spekula. Ajmo spekula. Ajde Armine ti još jednu pa da idem. Hajde skoči Jan. Ajde bak. Ajde. Ajde Karlo,
Hajde, bo. Pa nemoj izgledat cijeli video klip, dršći onda kasnije. Dršćeš kasnije, jebo ga ti. Gledaj kako dršće, hej. Gledaj kako dršće, hej. Gledaj kako dršće. Znaš šta je dobro sam kad te skvati. A pacu jebeno. Gledaj kako dršće, hej. Dadim Pa haj malo dršće, haj malo dršće. da se ne znam, troje smrzovi se. Pali, drskanje na srce. Ali dobro kad izađeš, nije sve toliko hladno. Kad se oladim onda, man. To. Ova voda. Ne može. Gdje se ja da ima te ja vadim od, ne bi sad dušu obolim. Sam se vidi kako dršće. A mokra majica. Ovdje skine gaće na muže van. Sad je ba šta je gleda, ti skočio. Nemam snagi nikako da plivam. A babo, smijem ono jer... Ladno, koli. Jebim ti. Sjeca nisu mokre. Čekaj sam. Sam da vam kažem, na djecu možete. Nemoj da mi pobacaš. Samo tako bi ja za njih. Kako bi za njih? Ne! To sam metala. Kaže onda. Šta je? Kreš koliki je voda? Možda nije voda odnijela onako. Treba u te lište. Lijepo ime, ali on lopov. Aha. Neće da sluša ništa. Kaže, što ti zajebaješ, ga pitan da ti ide. Pitala si ga ko ti rodio. Ja. Oni da mu je meni ime Fata. Je.
Ja smo se umorili, vala. Stigli smo. Ja rekao dol te utopila. 3 put sam bila i nikad više. Gdje si bila? Dole, kako? Evo šedeću nešto. Kako? Išla skroz žena dole. Ne vratili se. Gdje ispričaj? Nisam tek mogla, od brata mi dijete došlo tu. I hajde radi njega, ovdje ne smijem da ga pustim s djecom. Ne bi... Te oni mali. Aha. Ma vidim ja da oko... Dobro je, ba, lijepa sam ja svakako. A dobro, da čujemo šta pričaš. Hajde. I siđem sa njim. Samo radi njega sam si išla, što mi se ide da gledam vodu. Nego radi njega. Mogu ona... Neće, majka ga ubila, neće. Neće. Hvala, vidimo. Nalazimo se na skakavcu. Ovo ti je takozvana Mušanova češnja. Rada. Na skakav, danas je datum 20. juni 2009. Nalazimo se, ova izvor je ovdje i češnja, zove se Mušanova češnja. Koji je nekad onaj čovjek iz Zahorova, moj dedo, podigu, kad sad malo opština, malo oni obnavljali, a uglavnom izvori češnja se ovdje zove i tvorca Mušanova češnja. Ovdje smo danas na obilježavanju godišnjice ovim našim pogovorom. Onda poslije toga smo došli ovdje